Halo sahabat muda semua, selamat berjumpa kembali di sini di Romo Ananta Channel ya. Baik sahabat muda semua, ini burung puter kami sudah punya adik lagi ya. Nah, ini dia sahabat muda, adik yang baru sedang belajar keluar dari sarang serta mengepakkan sayapnya. Sahabat muda baru belajar, bulunya belum sempurna ya. Oke sahabat muda, jangan lupa dukungannya selalu.